Fáilte, dia is muragad, dia is muragad is pádraig, is mise máire, cad is anam bit, Kathleen is anam dum, Conna sa táto, tá mé go maith gur mágat, agus tú féin, tá mé go maith buíochas le dia. Córá, conversation. Fáilte, welcome. Dias muragad, hello. Dias muragad is pádraig, hello. Is mise máire, I'm Mary. Cad is anam bit, what is your name? Kathleen is anam dum, my name is Kathleen. Conna sa táto, how are you? Tá mé go maith gur mágat. I'm well, thanks. Agus tú féin, and yourself? Tá mé go maith buíochas le dia. I'm well, thanks be to God. Tá mé, tá tú, tá sé, tá sí, tá muid, tá sibh, tá siad. Ag ihe, ag ól, ag léamh, ag scríobh, ag obair, ag chana, ag imeacht, ag éisteacht, ag féachint, ag caint. Arán, bainne, té, leabhar, nuachtáin, sa gháirdín, amhrán, leat, ar an teilifís, an obair. Níl mé, níl tú, níl sé, níl sí, níl muid, níl sibh, níl siad. Níl mé, níl tú, níl sé, níl sí, níl muid, níl sibh, níl siad. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a deich. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a deich.